Comision Hoben Talentoso ta na Colegio Arubano, un storia, un scol cu hopi historia, un scol di mas grandi na Aruba cu ta produci hopi young professionals pa Aruba. Pa nos ta sumamente orguyoso di parti Comision Hoben Talentoso, despues di tin un expo suma exitoso na diferente scol na Aruba y awe nos ta na Colegio Arubano, unda nos ta bay inspira nos futuro lidernan. Ta hopi tempo nos a spera di por a ricibi bosnan cu man habri aki nana, mirando cu tantisimo di hobennan cu ta den expo aki, cu forma parti di awards di 2013, 14 y 15, ta colegio su alumnonan cu tabata aki nan of cu ta ainda studiante na colegio. Naturalmente, como un scol asina grandi, unda cu tin mas cu 1500 alumno, pa nos ta un oportunidad estupendo pa nos por expone tur e talentonan aki y pa nan por sirbi como un inspiracion y naturalmente motivacion pa tur e hobennan aki cu ainda por ta no sa kico tur ta nan potencial y pa medio di expo aki nos ta spera cu e inspiracion aki ta touch nan di paden y pa ilumina nan mente pa nan logra tur loke ta den nan caminda. Cuminsa 6 aña pasa den musica, 6 aña adelanta awor cu nan, mi ta bezig ta haciendo diferente produccion cu diferente artista local, cu ainda tin cu saca cara for nan. Anto mi ta preparando pa bay afo, anto sigui studia musica electronica. Mi a wordo nomina den categoria di educacion na aña 2013 pa hoben talentoso. Mi ta bisa cu Colegio Arubano ta mi neishi, local cu a cuminsa cu mi a wordo inspira den mi categoria tabata Key Club Colegio Arubano, mi tabata un miembro, na aña 2009-2010 mi tabata presidente y te cu ainda mi ta miembro di Kiwanis. Y na 2013 mi a representa Aruba na Kingdom Youth Parliament, unda cu mi a logra e premio di Best Presentation in Senior Category y si mi tin algun otro oportunidad pa representa Aruba, lo mi haci esaki seguramente. Mi kier bisa cu mi tambe cuminsa aki na colegio. Mi ta importante cu bo ta balansa sport cu studie tambe. Dus mi caba colegio y mi bay Hulanda caba mi studie. Dus si mi kier bisa otro studiante tambe cu sigui sigui den loke bo ta bon den, pero no lubida riba scol. Mi a wordo nomina aña pasa pa mi rol den deporte. Mi a hasi deporte pa landamento sincronisa pa mas cu 20 aña y loke mi kier trece dilanti ta tambe cu mi a hasi esaki, mi tambe ta na colegio y mi a logra di combina esaki cu mi studio. Ora mi a bay afo y mi a studia ley na Universidad di Aruba, tambe mi a logra di hasi esaki y despues awor cu mi ta juridisch medewerker na un instancia di gobierno y tambe mi a logra di bay y competi na competencia internacional, waaronder mundial y panamericano, y cu esaki mi kier inspira y motiva muchanan pa sigui den algo cu nan ta bon den dje, cu ta sano y si pa sigui pusha pa nan bay dilanti. Recientemente mi a bay Colombia pa representa Aruba na Feria Internacional de los Libros na Bogotá. Pa mi sumamente un honor grandi pa mi por representa mi pais den arte y literatura. Mi tambe cuminsa aki na colegio, casualidad mi a caba di wak meneer Quant, mi ta corda despues cu mi mi prome onvoldoende, ora cu mi cuminsa aki na brugklas den wiskunde, mi a cuminsa bijles cu ne, anto nos a sigui 6 aña largo den bijles, anto m'a slaag cu 8 kemen. Pa loke cu ta bin natural pa bo, dal bay cu esey, pero pa loke cu ta mas dificil pa bo, busca ayuda, anto esey ta mi mensahe. Mi a wordo nomina na aña 2013 pa mi deporte. Well, mi ta conseha tur hoben, haci un deporte, ta dushi, haci algo. Mi a wordo nomina como hoben y talentoso na aña 2014. Recientemente mi a bringa na e RFC Event 2, mi a bringa MMA, mi ta bringa judo tambe y mi a wordo nomina pa deporte di taekwondo y mi ta pensa di sigui tur deportenan aki pa den futuro tambe mi por yega un caminda den cua cu ta. Esey ta mi mensahe tambe di haci deporte, sigui scol, sigui estudio y bay dilanti.